leq ate batang kenyeng keras batu keso nah. Dengan dengan berzanji, dengan dengan ngaji, kedakan, tolai ni, tengin ko ni. Oh, nerake ni. Bapang kecimol muni jaq, ngapetan sekediq. Belian sekediq. Lain tu demen. Naudzubillahi min. Maka pilah-pilih kembeq lemaq tu taget. Lueqan jaq tu tengaji, lueqan guru, bantu telemaq jelo kiamat. Al-Imam Syafi'i lebih 100 guru. Kembeq ne, ndeq tetulung siq guru ni, guru ni. Ndeq tulung siq guru, guru ni. Amun sekeq doang leq mengaji, miskin sekeq guru. Betul. Ah, tetu ni. Lueq leq ngaji laguq saq kenaq engkah saq lalo ngaji-ngaji mutiraq tape. Betul lueq kebon te mutiraq tape. Boro-boro sugun pakai beraq. Ape meleq anak? Meleq ketegeng. Onen-onen tebisikan kata-kata yang nggak benar. Awak aneh kanggo ndeq sembahyang. Nah, nyala bapak ni. Jelas. Saq teamalan leq bulan Rajab niki araq telu kata. Tadi sudah saya baca. Dibaca habis subuh, habis maghrib, 70 kali sambil menangkap tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah. Sadaqa wa'dah. Wa nasara 'abdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dhunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub wa talinu biha as-su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-mukarramun, dane-dane para asatid yang tiang hormati dan muliakan, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, seluruh orang tua kami yang tiang hormati dan muliakan pula. Singkatnya, seluruh hadirin hadirat, kaum muslimin muslimat, jamaah zikiran dalam rangka 40 hari almarhumah Inaq Sapar, yang kita doakan mudah-mudahan beliau mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kuburnya menjadi raudhah min riyadil jannah, diampuni segala noda dosanya. Keluarga yang ditinggalkan, suami, anak, cucu, cicit, semoga semuanya diberikan umur yang panjang, sehat walafiat, kuat iman takwa, murah rezeki, halal barakah, juga untuk kita semua yang hadir. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang berbahagia, pertama-tama mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pelungguh sami sampai detik niki tidak pernah kurang menerima nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya tican nikmat. Semuanya diberikan paica isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua yang ada di muka bumi ini, jin, manusia, tumbuhan, hewan, semuanya, walaupun tanda kutip, pelungguh sami, kita semua manusia di muka bumi ini terkadang lupa najok saq, apa naran, tican nikmat. Lupa ndeq mati telah. Ndeq keruan gending begawe. Aniki. Maka alhamdulillah, malam niki pelungguh sami berkumpul dalam rangka pertama, zikrullah. Zikir kepada Allah. Yang kedua adalah tanasuh fid din. Saling bernasihat pada masalah agama. Karena sehebat apapun pelungguh sami, setinggi apapun pangkatnya, tetap selama menjadi manusia ada kekurangannya. Maka perlu kita saling nasihat. Namun sebelumnya untuk diketahui, pelungguh sami yang hadir saat ini untuk berzikir dan mendengarkan pengajian, saling nasihat satu sama lain tentang agama, insya Allah kita kumpul dalam rahmat Allah. Amin. Kita kumpul dalam ridha Allah. Kita mudah-mudahan kumpul dalam ampunan Allah. Maka majlis perkumpulan seperti ini perlu diperbanyak di setiap tempat. Dan kita berdoa mudah-mudahan sampai kita mati dalam rahmat Allah Ta'ala. Amin. Mati dalam ridha Allah Ta'ala. Amin. Mati dalam ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salah satu caranya adalah mati di pengajian, mati di tempat zikir. Amin ya rabbal. Yang mau mati angkat tangan. Saya doakan mati. Tidak ada yang mau. Dulu ada seorang perempuan diceritakan oleh orang-orang soleh. Perempuan itu disebut dengan nama Miskinah. Miskinah artin perempuan yang sangat-sangat miskin, kere. Ndeq bedoe napi juaq, sampai-sampai semame ndeq bedoe. Miskin. Anak ndeq bedoe, bale masya Allah searaq, pakaian sekedar yang melekat di tubuhnya, makan minumnya susah. Miskin. Mele ndeq miskin? Wis. Langsung bejawab, "Ndeq." Oh, nih. Masya Allah. Miskin dia. Sehingga di tempatnya, leq gubuk kan, terkenal dengan nama Miskinah. Lamun tempoh, eh miskin, nanti kena. Eh jeleng. Jeleng bahasa niki? Eh miskin jeleng. Sudah miskin plus jeleng malik. Miskin. Masya Allah, laguq salah sopoq kelebihan, keistimewaan Miskinah niki, masya Allah, mbe-mbe toq dengan ngaji, mbe-mbe toq dengan kumpul zikir, nie doang paling julu. Nie doang paling julu. Masya Allah, mbe-mbe taoq ena, subhanallah to masjid taoq nie paling julu ena. Apa yang daharan itu? Lurus. Oh, selurus. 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 La ilaha illallah. Senurus. Kena jaq selurus. Senurus, batu lilih, selusuh. Apa yang daharan tu dekat anu malik? Keranji, gelogor. Apa dah tu an sekediq tu? Serodang. Apa? Apa dah tu? Selojar, selojar. Ngaji doang. Sampai-sampai jok tu bale milu ngaji. Anu contoh. Nah, just for the example. Nah. Ngaji toq purun. Memang miskin, kere, laguq lampaq doang ngaji. Araq kelompok dengan berzanji, paling julun. Araq kelompok dengan berhizib, paling julun. Araq kelompok dengan maulid, paling julun. Araq kelompok dengan ngaji, paling julun. Ndeq lalo pete makanan. Ndeq lo pete kupi. Saq naraq jage beniat boyaq kupi jok tih. Saq araq jage beniat ngandang jok tih. Araq niat ngandang? Araq doang. Kanggo, kanggo, laguq ndeq lupaq beniat ngaji. Masalah ngandang nomor dua. Walaupun saq perlu. Ya perlu ngandang nggih. Dan semene pembalik undang pelungguh sami lamun ndeq tebeng ngandang. Pasti bareng, Masya Allah, dulang bagus, apalagi dulang Tuan Guru. Weh. Lain nah. Ah, begibung. Oh, pada bahasa Timur endah begibung. Nah, ngaji doang poroq, lalu hadir pengajian kanya. Mau mati. Mati miskin. Isiq miskin, teboyaq kain kapan ndeq naraq, teboyaq isiq menu-menu ndeq araq, payuq, ya Allah, miskin gati. Mati, wan saq mati, timpian isiq dengan saq saleh, saq pacu. Bare-bare leq alam barzahan, gaye telampaq. Wis. Gaye. Begaye telampaq, pakaian-pakaian yang sangat luar biasa mewah. Keluar dari istana yang sangat besar, kebun yang rindang. La ilaha illallah, mewah telampaq. Muni. Biasa dengan sugih lainan tandang dia. Dengan miskin jai. Langsung hijau, wis, muni, muni. Pakai kacamata hitam, wis. Biasa dengan sugih, kan lainan doang tandang dengan sugih. Kanggo araq isiqne begaye. Nah, nini miskin jeleng ndaraq sing begaye apa? Nah, akhir tempoh, ya miskinah, nen tempoh. Uni meni. Ndaq empoh kemiskinan jaq. Oh, ya. Al miskin qad madha. Miskin wah liwat. Laeq dunia tu tetu kemiskin. Laguq nane jaq teleq kene. Kaya. Istana, makanan saq mewah-mewah. Mun tunasin ape langanne mauq saq meni. Adeq ketaon, baraq dengan saq masih irup leq dunia. Nikmat saq mauq keni, gare-gare kerajin lalo bedengah ngaji, lalo ngiring zikir, ie toq langan kemuq pahale. Gare-gare saq demen tetenaq ngaji, demen lalo ngaji, demen lalo zikir. Akhir kemiskinan hanya di dunia. Sekarang saya kaya, menikmati yang namanya hulalil jannah, perhiasan-perhiasan dunia. Apa perhiasan? Perhiasan sorga. Maka mudah-mudahan pengajian ini mengantarkan kita kaya raya nanti di akhirat. Amin. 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 Berembe entan ndeq sugih. Uleq bale, uleq beniat dateng ngaji. Tebaraq, ngaji lemaq malem, ape ni? Malem Rebo, nyampean saq wah piran to leq kubur nu. Oh, ni. Oh, senu, saq gagah nu. Ai. Saq beleq one ngonyang nu, aye wah, aye mung geger terus ngaji. Ye pun bengaq pengiring ke baruq mbe uleq sugun dengan seni. Kan kebon doang eti. Mauq kelueq neni. Masya Allah. Allahu Akbar. Takbir. Hebat berarti demen ngaji batur ti. Nah, Masya Allah. Mulia tu ti mula girang, wah aneh. Mulia tu ti mula girang ngaji. No. Siap kan aneh, mun pirang-pirang mele. Siap ko aneh. Bila perlu ada saraq cabang tetik. Tedek-tedek Ustaz Anam. Nah, Masya Allah. Nah, ape ikut di baruq? Beniat ngaji leman bale. Oh, saya dateng, iya dateng. Wajak beniat. Demen sugul leman balen, Masya Allah. Selengkaq doang em tebales siq Allah Taala maraq kebeleq pahalen dengan ibadah setahun. Walladzi nafsu Muhammadin biyadih. Demi jiwa Muhammad yang ada dalam genggamannya, artinya demi Allah. Ma min muta'allimin wa mustami'in yamshi ila babil ilmi illa kataballahu bi kulli khutwatin ibadata sanatin. Demi Allah, base Nabi, ndeq ne sugun lalo ngaji, ndeq ne sugun lalo bedengah, kecuali setiap langkah dibalas oleh Allah pade maraq dengan ibadah setahun. Aneh, sai engke sembahyang sunat setahun. Sai doang mentelah baca Quran setahun. Daraq sai engke wirid zikir setahun-tahun. Kalah nisiq selengkaq lalo ngaji. Tek. Selengkaq no. Laguq ne ndeq tulak, ah, mauq kuah tulak ndeq. Burung mauq sampe dateng bedengah. Mu pira langkah no leq balen de? Andin 100 langkah, seolah-olah mangkin sida berumur 100 tahun full ibadah. Mu ye tu mati meni. Hebat. Angkat berdoa pada mati. Nah, masya Allah. Mu mele. Mun ndeq mele jaq mudah-mudahan bele umur tetap ngaji. Amin ya rabbal. Maka majelis ini insya Allah siapapun yang hadir tidak ada kata rugi. Dunia kita dapat insya Allah, mauq tengupi, mauq tengandang, mauq tebedait kenja batur silaturahim, seling tanjaq rokok. Nah, walaupun saq masya Allah, mako te satu siq mako-mako daun tanaq. Demen te masya Allah, ranas sakit belawang. Mula jaq nendeq daun tanaq nu, sawah jari nu, mula jaq. Nu tetu ni dulu. Lagu dong tekor pe gawe ni. Mauq tenu dunia doang wajah mauq, seneng idap. Ni becoba indeng enane. Apo desen, apo dateng jok ti karena seneng deh. Demen tokol dong tu ti seneng deh. Ya, tiang be seneng. Apalagi demen keserut kupi, ai digamak ini. Kupi Dompo. Ya Allah, kemain mirip-mirip kupi Batu Lili. Lamun araq tebuk jaq kejoq iwule. Masya Allah. Mai. Nah, alhamdulillah. Dunia sudah dapat, apalagi nanti akhirat. Angkaq rajin-rajin pada ngaji, mbe-mbe tu pengajian. Mbe-mbe tu pengajian kance sai-sai nyampeang. Ni jaq demen lain nyampeang. Sai ni. Pada doang. Masya Allah. Lamun tiang jaq bebas pulsa. Nah, masya Allah. Mbe-mbe leng ngaji, ngaji doang. Mu pahala soal. Separuh batur nung piaq-piaq ke tuan guru. Andeq kance ye ite. Andeq nite lain. Rugi. Rugi. Masya Allah. Rugi. Ya pun silaq, mbe-mbe toq pengajian, sai-sai nyampean, ndeq mungkin ngaji tesuruq berugung, ndeq mungkin. Tesuruq apa naran gawe salaq, ndeq mungkin. Pasti tearahan berembe entan adeq saq solah entan beragama. Nggih? Nggih. Ndeq beda nggih wah. Araq dengan berzanji milu, araq dengan zikir milu, araq dengan berizib milu wah. Ndeq araq daraq salaq ten. Ndaq pilah-pilih kembeqn, lemaq toq taget. Lueqan jaq toq tengaji, lueqan guru, bantu telemaq jelo kiamat. Al-Imam Syafi'i lebih 100 guru. Kembeqn, ndeq tetulung siq guru ni, guru ni. Ndeq tetulung siq guru ni, guru ni. Amun sekeq doang leq ngaji, miskin sekeq guru. Betul. Ah, tetu ni. Lueq-lueq leq ngaji, laguq saq kenaq engkah saq lalo ngaji, ngaji mutiraq tape. Betul lueq kebon te mutiraq tape. Boro-boro sugun bakeq beraq. Ape meleq anak? Meleq ketegeng. Ngonen-ngonen tebisikan kata-kata yang nggak benar. Awak aneh, kanggo ndeq sembahyang. Nah, nyalaq bapak ni. Ani iki nggih. Maka mari, di mana pun ada pengajian, lamun bau jaq tahadir. Siap? Siap. Siap? Siap. Siap? Siap. Takbir. Allah. Allahu Akbar. Takbir, takbir ni milu ni. Nah, lamun wah pade leq ate angen ni demen ngaji, demen wirid, demen zikir, demen maulid, demen berzanji, demen ape naran nu berizib, pokokne demen saq solah, ye tande jari calon-calon surge. No. Mung kanti leq ate empat tengkenyeng keras badu keso nan. Rengah dengan berzanji, rengah dengan ngaji, kedakan, tolai ni, tengin ko ni. Oh, nerake ni. Bapang kecimol muni jaq, rapetan sekediq. Belian sekediq. Lain tu demen. Naudzubillah min. Maka malam ini insyaallah kita akan ngaji. Tadi nu mukadimah doang tadi. No. Nah, nani tengaji insyaallah tebareng-bareng saling nasehat. Jamaah yang berbahagia. Meketuan nani, sai side ni? Ane jawab, ane. Sai side? Ni, dia bejawab malik, sai side, side sai. Sai side ni? Manusia, hamba Allah, kena doa. Ternyata, lamun dipikir-pikir jamaah, selapuq teni pade gelar te, pade meret te leq hadepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lombok Tengah, Lombok Timur, Lombok Utara. No. Berembe-rembe jeneng remuan, en bulet, en kotak, segi telu, terserah. En jeweh, en tipis biwih, en mokoh, en kurus, en ngekoh, terserah. En balu, en dare, en mosot, endah terserah. No. Kebon leq dateng, ndeq kebon, kota ndeq kota, Mekah Madinah, luar Mekah Madinah, seluruh yang ada namanya, yang namanya manusia pade gelar leq hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Abdullah. Apa gelar? Abdullah. Abdullah cara cita panjak Allah. Pelajari sini sekediq. Ada saq ngerti. Abdullah. Sai-sai Abdullah, sampai Nabi pun Abdullah. Nabi Abdullah, apalagi kita, kita semua pangkatnya sama di hadapan Allah. Abdullah, tidak ada yang dibeda-bedakan. Mekah atau irup di Mekah, pade. No. Oh, ujung dunia paling lauq atau irup, paling daya atau irup, pade. No. Berembe-rembe kehebat. Berembe-rembe ruan bendera, tangkong, kelompok, terserah, ndeq mbe teserminan siq Allah Ta'ala, paden bejari panjak. Saq jari ngebedan ate. Saq jari ngebedan ate. Kembeq aten tenu araq takwa, kepecuan, ketaatan, ketundukan. Abdun artin panjak. Allah, Allah. Dua lafaz, dua kata yang sangat-sangat jauh berbeda. Abdun panjak paling bawah, Allah paling tinggi. Coba perhatikan. Ternyata Allah yang maha tinggi, Allah yang maha segala-galanya, Allah yang maha sempurna, Allah yang maha perkasa, Allah yang maha kaya. Coba kawen pendiriq aran kance panjak Abdullah. Araq jarak? Araq jarak? Ini yang disebut dengan nama idafatut tasyrif namanya. Apa kenen idafatut tasyrif? Berdiriq adeq saq mulia. Ternyata manusia lamun mele mulia harus kance Allah. Nabi kembeq nampuk mulia? Karena dia Abdullah, sebenar-benar Abdullah. Berarti sai-sai bedeketan kance Allah, maka dia akan menjadi mulia. Abdullah. Laguq ndeq no bedeketan marantan manusia. Teboyaq neneq jok to gawah, jok to kebon. Oh, neneq kasuah sembe tao. Ndeq. Ternyata Allah itu ada dalam hati. Hati yang kayak gimana? Dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "أنا عند المنكسرة قلوبهم لأجلي." Saya akan selalu bersama orang yang hatinya remuk, hatinya remuk, pecah karena mengingatku. Jege-jege nyurak, jege-jege ngeget, jege-jege palang, sinin Allah, ya tao Allah tu. "أنا عند المنكسرة قلوبهم لأجلي." Saya akan berada di hati orang-orang yang remuk, hancur lebur karena mengingatku. Oh. Laguq ite lamun zikir, wah sampai palang, wah sampai nangis. Bahkan lamun lain andang zikir, akan lain dia. Garak-garak nyeribu. Kan diri SMA 10 bensin zikir. Coba. Kapan kita akan jumpai Allah kalau begitu? Kapan kita bersama Allah? Dalam hadis qudsi yang lain, Allah mengatakan, "أنا "Ana ma'a abdi haitsuma dzakarani." Bersama hambaku selama dia mengingatku. Pokok ningetke, ingetke. Dan selama mulutnya bergerak mengingatku. Nah, niki. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala nggak mau jauh dari kita. Nggak mau jauh. Maka nendeq pada pejauh diri oleh Allah Subhanahu. Gimana caranya? Allah berikan kita kesempatan. Waktu yang disebut dengan nama al-hayat, irup. Hidup. Hidup ini adalah kesempatan. Masya Allah, bilang jelo tiru. Terus, semua waktu ini, Masya Allah, berterus berputar. Dan setiap detiknya punya rahasia tersendiri, termasuk sekarang bulan Rajab. Salah satu bulan haram. Ada empat Ashhurul Hurum. Bulan yang disebut bulan haram. Artinya haram bukan ndeq kanggo. Haram artinya mulia. Dimuliakan oleh Allah, dimuliakan oleh Rasulullah. Pertama adalah Rajab. No, Rajab. Kemudian Zulkaadah, Zulhijjah, Muharram. Ini bulan haram. Ashhurul Hurum, terutama sekarang. Di bulan ini, inna lillahi utaqa minan nar fi kulli sa'atih. Allah mempunyai atau Allah memerdekakan di setiap detik bulan ini ada orang-orang hamba-hamba yang dimerdekakan oleh Allah dari neraka. Siapa yang betul-betul bisa mengambil kesempatan? Mbe tetajah siq Rasulullah? Nah, tajah siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengambil kesempatan bulan Rajab. Pertama, berdoalah. Sehingga doa Rasulullah yang terkenal di bulan Rajab mengatakan, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Kita baca, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Amin. Saq nine beli anu ning amin. Amin. Ndaq sili lamun kartian ini. Amin uni beleq-beleq. Saq tunas ni siq Rasulullah leq bulan ini araq sekeq. Barokah. Sekeq mun tunas, tapi semuanya dapat. Ye saq teparan all in one. Semua dalam satu. Masya Allah. Atau one in all. Balik. Satu yang diminta oleh Rasulullah, berkah, tapi semuanya dapat. Berkah umur, berkah sehat, berkah anak jari, berkah pegawean, berkah rezeki, berkah ibadah, berkah senine anak, semuanya dapat. Apa kena berkah? Ziyadah. Ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Anak bertambah baik, Masya Allah, harta benda bertambah baik, umur bertambah baik, ketaatan bertambah baik, termasuk istri bertambah. Amin. Unin ndeq, unin nane. Tunas berkah tadi, makanya saya bilang amin, beleq-beleq. Bertambah istrinya keberkahannya. Ndeq senine beromboq. Bertambah keberkahan, ndeq senine. Pinter keberkahan senine, Masya Allah. Legowo senine, kakak. Lamun de melet laloq jaq, silaq. Kanggo de bedue, adeq lueqan kance ke jari makmum. Es. Hebat. Ni jauh the best woman. No. Laguq ndeq naraq bani ngamin papah tun. Ndeq bani, ndeq naraq bani. Mun naraq bani, taleq bani taroq pelengkentok side. Nah, ni berkah yang ditunas oleh Rasulullah. Maka jangan sampai waktu Rajab ini lewat tanpa Anda berdoa meminta berkah. Mudah-mudahan dia dapat berkah, amin. Berkah dalam segala hal, amin. Terutama berkah dalam agama, amin. Berkah dalam umur, taat dan sebagainya, amin ya rabbal alamin. Tunas berkah, baca doa niki dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak kita untuk rajin-rajin beristighfar. Karena Rajab bulan Allah, bulan istighfar, bulan taubat. Perbanyak istighfar. Aktsiru minal istighfar, aktsiru minat taubah. Perbanyak istighfar, perbanyak tobat. Maka mangkin tiang sugulan ni jurus pamungkas. Sang wah pada dengah laguq kerumbuk malik. Adeq jelas. Saq teamalan leq bulan Rajab niki araq telu kata. Tadi sudah saya baca. Dibaca habis subuh, habis maghrib, 70 kali sambil mengangkat tangan. Tiga kalimat, "Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya." Wah baca baruq? Insyaallah. Ha, sida baca ya? Alhamdulillah tiang baca. Saya dah baca. Ha, ni kerja dedua. Ya. Coba baca, "Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya." Ketuan juluq, araq ndeq bedoe dosa? Araq ndeq bedoe dosa? Ni saq nine nini ndeq bedoe dosa? Anak dosa ni. Ndeq pati semame ni bedosa. Piaq kupi, piaq ngedit tu bedosa. Tela ini nak malem seni tegawe. Ndeq ketelih ngono. Bedosa. Bedosa ngono. Pirang-pirang tetenaq siq semame ni dalam keadaan sida tidak ada uzur, sehat walafiat, ampe kerut ndeq mele. Bedosa. Bahkan la'anathal malaikatu hatta tusbiha. Dilaknat perempuan itu oleh malaikat sampai pagi. Laknat deh. Dengan nine seni, laknat dengan sini, lengaq yunin doa malaikat. Angkaq nendeq paye tetenaq-tenaq, sida betanjaq. Baruq hebat. Emang buka lawang bareh, masya Allah. Atau berembe, nendeq semame dura sida, kakak. Nah, oh. Ai, suni betul. Dah, masya Allah, lain Ustaz Anam. Apa janji ni? Bismillah. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Para ulama mengatakan, "Man istaghfara fi Rajab wa yaqul, Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya, rafi'an yadayhi 70 marratan bil ghadati wal ashi, lam tamassan naru lahu jildan." Sai-sai istighfar leq bulan Rajab dengan mengangkat kedua tangannya 70 kali pagi dan petang, engkah maghrib kance engkah subuh, mengatakan, "Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya," 70 kali, maka haram kulit orang tersebut akan disentuh oleh neraka. Haram. Ye pun kebace ndeq kebani daoq leq nerake. Takut. Kok panas. Ndeq napi nerake. Coba sai saq ngudut coba. Nike lalo seluk penanteng. Berembe kesakit. Mapi rokok, coba-coba aneh-aneh. No. Maraq araq sopoq cerite kanak bajang saq solah. Kanak bajang solah, pacu, ibadah rajin, ojok masjid rajin, girang bantu batur. Ah, masya Allah. Itu namanya syabun salihun, pemuda yang saleh. Sopoq jelo tuji. Kesalehannya diuji. Masya Allah. Misal, teambil contoh, apa arti? Dompo. Dumpu. Dumpu. Karena kena oleh dumpu. Oleh dumpu. Sai aran anak santri bayi. Dalilul Falihin. Nama sebuah kitab itu. Dalilul Falihin, syarah kitab Riyadhus Shalihin. Masya Allah. Karangan Imam Nawawi, Riyadhus Shalihin. Nah, aran kanak saq soleh no Dalilul Falihin. Ndeq bau kita dengan begawean, milu bantu. Musuq pejelo uleq leq rurung tie, mauq dait, masya Allah, dengan nine berat, jauq leq otak naraq, leq ime naraq. Masya Allah. Kebantu narari, enggih anak bantu, tebantu, sampai dateng balik. Mbe te koloq narari, tesangkok toloq angkaq. Anak, masya Allah, enggih, laguq besenting niki lawang. Nane kebukaan, tebukaan, mun tame nie bejulu kanak bajang. Mun tame saq nine, mun sentingan nie lawang. Tesentingan lawang kanak bajang. Ternyata muq bantu bebalu lapah. Lain laloq nah. Dia wah tegur. Apa uni nan? Nande jaq ndaraq tadah. Gaweq ku. Kembeq telah keberang. Ndeq tekanggo haram bedose, ndaraq aran dose. Meleq laloq. Pokok gaweq langsung nia bukaqne di entangkong. Khalil wah, Dalil wah. Wih, ndeq kanggo haram, haram. Ndaraq aran haram. Pokok ndeq gaweq kenani kenyurak. Selapuq dengan dateng, mulai tetuduh berzina, perkosa kuni. Aneh, becah, gaweq kane, mumpung gratis. Kire-kire lamun side tekurung siq balu leq kamar berembe? Berembe? Bau ne sabar. Coba berembe? Weh, udah tahu ni. Bau ne sabar kire-kire? Wah, gratis, mumpung gratis ini kan. Serah diri yang sanine. Laguq ni pemuda yang sangat saleh. Inaq ndeq tekanggo, bedose, nerake tedait, ndaraq dose, ndaraq nerake. Lelah bekereq saq mame ni nendeq-nendeq sanine jaq becat. Sampai dia telanjang bulat. Belen tegaweq. Laguq saq mame bertahan, ndeq, ndeq, ndeq. Ane pokok ndeq kenyurak. Akhir petakal saq mame ni. Berembe kente adeq saq selamet? Akhir menin tuan ane inaq. Mai boyaq kedile, muni. Kembe side le, adeq semenah. Dile cara laeq nu, dile copo. Nah, dile kepek basen tiang. Nah, masya Allah. Inaq nane meni. Pokok nane berembe ente mele kegaweq. Laguq inget, coba gitaq api dunia seni. Api dunia ni, sendeqman api akhirat lamun tegaweq aja. Kembeq nane? Coba, mun sedut dile, mun kekes tangkong, mun sedut ime. Mun kebal ime kulit api seni jaq tegaweq. Laguq lamun ndeq kebal jaq mohon maaf, ndeq kebani gaweq. Araq temateq side dengan lueq. Lu kuat iman. Side aja, oh. Boleh main gulat terus. Nah, masya Allah. Akhirnya tetum sedut iman. Sedut iman. Sampai kotong sugul isin. Bih. Laguq ndeq be nyurak-nyurak. Be nyurak-nyurak. Justru nia saq nine nu nyurak. Tican rasa takut seolah-olah tebegitaq nerake. Ie ente leleq nerake tesudut, nyurak payu saq nine jengke mati. Aneh. Nyurak saq nine, siq takut gitaq ime saq sedut, perasaan jaq awak nie sedut leq nerake. Tican sadar siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, payu dengan dateng lueq. Ape pun nyurak? Tedobrak lawang selunjaq wah mate, telanjang. Nie sebuk ke iman. Langsung dengan lueq, ie rang gaweq. Kepacu sekegitaq, sekalim sekegitaq, kekuatan jok masjid, nie rang gaweq. Perkosa ke dengan, jangan nyurak meni, moe mate peset. Tempuk badak serapuq meni. Arohe mate nie. Cangkebih, laguq ndeq mbe kene idih, sebuk ke rahasia. Sebuk. Muq ngase saq mate tie. Cerite ni leq kitab nu judulne nu kekuasaan Allah menghidupkan orang mati. Ya judul. Mati. Stop. Ndaq siksa. Ndaq empuk. Aku salah. Aku tenaq. Aku nian ndaraq ton salah. Mun cerite, becerite ni soal saq ndaraq pakaian. Ni aku salah, aku salah. Buktin, coba serioqan ime. Ime noleq keribih kotor. Masya Allah, mun tebait ime selunjaq tetu kotor. Selapuq dengan sampuk baruq tobat, maaf, maaf, ndeq ketaon. Laguq apun saq bajang, ndaraq salah. Sebab ndeq ketaon. Ande ni ketaon ndeq empuk, ie pun ndeq naraq salah, jari ndeq naraq perlu kemaafan. Sebab ndeq araq salah. Masya Allah. Mate malik saq ninu-ninu. Nyerang nirup jadi saksi doang. Nyerang nirup jadi saksi. Kenapa? "In tansurullaha yansurkum." Tatkala Anda membantu agama Allah, maka Allah pun turun tangan membantu. Ndeq naraq bela sama menu kan? Ndaraq jari bela, ndeq tao berkutik, pokon terima, akan mati sudah dihukum. Ndak ada yang bela. Maka di sana Allah membela dengan cara Allah sendiri menghidupkan orang mati. Nah, lamun tebela agama Allah, pasti tebela siq Allah Ta'ala. Mun side jaq, oh, tao tebela siq Allah Ta'ala. Oh, ni. Orang-orang yang benar-benar membela agama Allah, artinya betul-betul memegang agama Allah. Sare ndeq kanggo, ndeq kanggo, apapun kesempatan, bagaimana bisa melakukan, tapi tidak mau dia. Maka menjadi rumus dalam ilmu tasawuf, siapa yang punya kesempatan berbuat dosa, tapi dia mampu mencabut diri, nggak melakukan dosa padahal kesempatan ada, maka Allah ganti dalam hidupnya, ganti dalam hatinya ladzatul iman, kelezatan dalam beriman. Lezat. Maka tatkala kita ingin melakukan kejelekan, misalnya nih, kesempatan araq, berem nih, gratis nih. Oh, nih. Ndaraq dengan kita. Oh iya. Orang kemai dulu nanti. Masya Allah. Araq kesempatan, laguq tu mampu. Oh maaf. Larangan Allah. Ndeq kanggo, bismillah, pergi. Justru diganti kenikmatan beriman dalam hatinya. Sekat soal, termasuk ibadah yang pahalanya tinggi, mencabut diri dari kemaksiatan. Nah, wonten bajang ni. Akhir bajang niki, masya Allah, diketawa rahasian siq dengan lueq, saq menu kesolah iman. Masya Allah, wudu, mun sembahyang dua rakaat, di dalam sujud dia memohon, "Ya Allah, amitna. Ya Allah, mati kenane jaq. Takut kelun sombong, diketawa rahasianku. Mati kelun sombong." Mati dalam keadaan sujud. Masya Allah, pemuda yang sangat-sangat langka. Nah, masya Allah. Aniki jadi orang yang betul-betul mampu menghindari diri dari maksiat, mempertahankan agamanya, maka pertolongan Allah dari dunia pun akan datang. Apalagi nanti di akhirat. Maka jangan sampai kita terus-menerus melakukan dosa. Stop. Termasuk kesempatan sekarang istighfar. Baca yang tadi. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Dan begini juga. Sejelek-jelek kita jari panjak neneq, selenge-lenge, selueq-lueq dosa, mbe dosa ndeq tah gawe. Maling oke, malak oke, ngerampok oleh, nyemak mati oleh, zina iya, malik berem tuak wah biasa. Dakaq menu kelengen, dosa penoq, lamun mele tobat teterima. Karena Allah Ta'ala tidak dendam. Nah, tidak dendam. Sampai di dalam hadis qudsi Allah mengatakan, "Ya bna Adam, wahai anak Adam, ite selapuq. Lau balaghat dzunubuka ananas sama." Seandainya dosamu sampai ke tebuk langit, isiq lueq, artinya dosa kanyan. Ndak araq pahala, siq lenge. "Tsumma staghfartani," kemudian engkau benar-benar minta ampun kepadaku, "aghfiru laka," pasti saya akan mengampunimu, "fala ubali," saya tidak peduli banyaknya. Maka yang salah yang tidak istighfar. Maka Allah Ta'ala menghina kita atau merendahkan kita, mengatakan, "Kullukum khatta'in." Semua kalian berdosa. Nggak ada yang tidak berdosa. Toloq tetu paling bawaq tetoloq, tekecaq. "Kullukum khatta'in." Selapuq pada salah. Ini tekena siq Neneq saq kuase, mau tangkat. "Wa khairul khatta'in at-tawwabun." Tapi ingat, sebaik-baik dengan salah, saq mele tobat. Saq mele, jadi dengan salah pun araq tesolahan. Piran? Mun mele tobat, maka kesempatan bulan ini, bulan taubat, bulan istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesempatan. Sehingga kalau benar-benar mengambil kesempatan sekarang untuk taubat, bismillah, araq leq diriq wah, pokokne kepacu nane, kepacu, lu mati, lu lebih umur, ndeq kesempat taubat, lu bareng-bareng kemati, istighfar terus dia istighfar. Pagi, siang, sore, malam, keremaq diriq nah. Maka ini orang akan dicatat menjadi utaqa minan nar, orang-orang yang akan terbebas dari api neraka. Ia kemuliaan bulan Rajab. Siap kita taubat? Siap kita istighfar? Siap. Apa salah? Tobat-tobat. Apa salah? Kance endah apa guna ente ndeq tobat? Ani, sadar diriq te uleq dosa, termasuk tiang. Lueq dosa. Laguq ndeq pade ketaon. Allah Ta'ala doang saq wikan, penoq dosa. Apalagi ni, Masya Allah. Uleq mate lueq dosa, uleq kentok lueq dosa, uleq biwih lueq dosa, uleq iman ain lueq dosa. Terutama uleq biwih kance penenteng ni. Masya Allah. Sekediq-kediq mele tiur batur. Sekediq-kediq mele gitaq saq salaq. Papang boya TV lah. Kepale. Gitaq bebalu sekediq. Ah, muni. Sepang nanti. Bedus. Mele nongkrong leq pinggir jalan, Masya Allah. Ngintak. Dia jaq wah tiga main. Oh, ni. Dia beli kasur dia jaq. Dosa penoq, Masya Allah. Ya kan? Semua, Masya Allah, punya banyak dosa. Maka kesempatan sekarang untuk taubat dan istighfar kepada Allah Subhanahu, disebut dengan nama al-islah ma'allah, berdamai dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, bulan Rajab, ie taoq tepindahan ruh Nabi Muhammad ojok jasad leq rahim inaq. Bulan seni taoq. Bulan Rajab, tempatnya ruh Nabi Muhammad yang suci tejauq ngelining ojok selapuq alam. Alam langit selapuqan, terus alam malaikat teperkenalan. Malam ini perhatikan, malam ini semuanya tearak basen tita, tearak kata apa, iring. Apa istilah lamun dengan nyokor no? Iring. Teiring. Nah. Kalau kita diarak gitu. Terus, Masya Allah, di alam malaikat, semua malaikat tahu itu ruh Nabi Muhammad, semuanya, Masya Allah, akan ditaruh malam bulan Rajab di perut ibunya dalam jasadnya yang suci. Ke alam manusia, ke alam semuanya, sehingga pada hakikatnya tidak ada yang tidak kenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecintaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Rajab adalah bulan tempat ditaruhnya dalam rahim ibu, dalam jasadnya yang suci. Maka bulan ini pun jangan lupa banyak bersalawat. Bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersukacita. Karena bulan Rajab tidak sembarangan bulan. Bulan yang diakui oleh Allah menjadi bulannya. Bulan yang dijadikan sebagai tempat pertama kali ruh Nabi Muhammad yang suci berada bersatu dengan jasadnya. Sehingga sempurna menjadi, apa, Muhammad itu ruhan wa jasadan, sempurna di dalam perut ibunya. Maka perut ibu tersebut adalah perut yang paling mulia. Tempat yang paling mulia di muka bumi ini adalah rahim ibunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka siapa yang mengatakan ibu Rasulullah di neraka, salah besar. Ibu Rasulullah pasti di sorga. Bapaknya Rasulullah pasti di sorga. Kenapa? Pertama, karena beliau hidup di alam fatrah. Belum ada nabi dan rasul. Yang kedua, tidak mungkin dan tidak mungkin akan masuk neraka orang terbaik. Justru Rasulullah akan membela ibu bapaknya dan tidak perlu dibela, pasti akan dimasukkan oleh Allah ke dalam sorga. Karena bapaknya tempat disimpan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindah ke jasad ibunya dalam rahim. Masya Allah, di bulan Rajab. Masya Allah. Aniki. Dan yang keempat, bulan Rajab tempatnya Allah memanggil Nabi Muhammad. Masya Allah, dikenal dengan Isra Mi'raj. Bulan tempat Rasulullah mengenal Allah dengan sekenal-kenalnya, berjumpa dengan Allah 10 kali. Serminan Allah Ta'ala 10 kali. Perjalanan Isra Mi'raj dari Makkah ke Masjidil Aqsa, minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa, maraq saq tebaraq tebaruq siq Al-Quran saq tebace. Luar biasa. Jadi bulan ini punya keistimewaan sangat luar biasa. Maka jangan gunakan kesempatan. Jangan sia-siakan kesempatan. Jangan tidak menggunakan kesempatan ini dengan baik. Silakan istighfar, berdoa, menunas berkah. Berselawat kepada Rasulullah, terus mendekatkan diri, berharap siapa tahu detik ini, jam ini, besok, lusa, sampai di akhir Rajab, mudah-mudahan sebelum kita masuk Ramadan, kita sudah dimerdekakan oleh Allah dari catatan ke neraka. Amin. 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 Ya Rabbal Alamin. Tuh yang kata ngaji. Wah, isa niki janji Ustaz Anam. Isa, insyaallah lemaq. Anak lemaq penting ngaji Isra Mi'raj, lemaq Mi'raj itu masjid. Pesantren lemaq, giliran tite papah giliran. Niki dang pokok tao gawe jauh searan istighfar ni jaq selesai. Selesai sudah. Finish. Ya, finish. The game is over. And inshallah we are the winner. Yeah. The time is over. You have a good choice. And you be the best. What, hamba Allah. Nah, dia ketang kena naam. Insya Allah. Maka, congratulations. Selamat pada seluruh jamaah yang punya hati senang ngaji, senang zikir. Semoga terus sampai akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, kesimpulannya apa tamalan? Berdoa tunas berkah, ndak lupa. Terutama doa bijajarin. Bukan sampai lato-lato kanyan. Koprak, koprak, koprak. Lato-lato kanyan pasti bibulin datang ni. Sampai bajang inah milu. Toktak, toktak, toktak. Ketawa ke kenan seni, nah. Ni isyarat. Isyarat, onyak-onyak, tahun-tahun yang akan datang, akan datang tahun-tahun perempokan. 2024. Teperempok kalian. Toktak, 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 toktak. Ribut lah. Embe boleh datang ni. Balik kode la ilaha illallah sampai anak tia. Kekuatan beli, buka bait pelangke talin. Lalu meli malik pelangke talin. Pendak meli, boyaan tali sambung ke malik. La ilaha illallah, awan main balik. Lato-lato nu kan. Mula ajin, masya Allah, mau 2.000 awal-awal, taek langsung jong 4.000, taek jong 10.000, nanen tun 5.000. Mulai nah sepi. Masya Allah, lato-lato. Enggak ketungkulah. Doakan anak-anak kita ini berkah. Insya Allah, bayi ni si almarhumah ini, dalil palihan kita usahakan ada keinginan untuk berangkat sekolah ke Yaman. Nah, doakan, amin. Di sekolah, tempat yang sekolah dulu. Yang juga alumni Yaman, yaitu di Darul Mustafa yang ditaksis atau didirikan oleh Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Masyhur dan Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim, Syekh Abu Bakar bin Salim. Dua bersaudara, satu mufti Tarim, keduanya ahli tasawuf tingkat tinggi. Masya Allah. Yang kemarin datang keponakannya ke sini namanya Al-Habib Abdurrahman Ibn Ali Al-Masyhur. Masya Allah datang. Alam bos sekolah jok tu aja, insya Allah araq jari dilen telik tel ya, Mak. Insya Allah. Kita doakan mudah-mudahan berhasil. Yang lain juga anak-anak kita mudah-mudahan semuanya berhasil. Amin. Silakan sekolah ke Mekah, ke Madinah, ke Mesir, ke Maroko, ke Sudan, ke Yaman. Saq salaq sandeq sekolah, tungku nasiq lato-lato. Yang saq salaq dan sekolah. Maka dukung anaknya sekolah, siap? Siap. Doakan supaya berkah anak kita, karena ini adalah aset kita. Setelah kita meninggal dunia, dari sana akan mengalir pahala. Dia main ngaji mot pahala, dia main ngajahan mot pahala, dia main pidato mot pahala, dia main menu-menu mot pahala. Lagu lemu main lato-lato doang. Ndeq mot pahala, teperempok dengan tuan tu kubur. Kotak, kotak. Naudzubillah min dzalik. Yang kedua, setelah nunas berkah jok Allah Ta'ala, kuat-kuat istighfar. Apa jantan tahu, minimal astagfirullah, minimal. Astagfirullah. Lebih-lebih yang tadi, 70 kali pagi dan petang. Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya. Amalkan dari sekarang. Dengan satu harapan, adeq saq ndeq tekintuk siq api neraka. Sakit lalu. Maka Allah Ta'ala mengatakan, "Wattaqullaha, innallaha syadidul iqab." Pada takut ke jok Neneq. Pacu ke gawe perintahan, ndaq ke bani gawe pembalaan. Kembe sakit lalu enten siksa siq Neneq saq kuasa. Bentuknya neraka. Nerake nu 3000 kali teroq, ape? Tesedut. 3000 kali, 3000 kali, 3000 taun. 1000 kali teroq jengkem peaq. Malik teromboq 1000 taun jengkem putih. Malik teroq 1000 taun malik jengkem bireng. Ye puq nerake nu beng peteng, mun dedet, mun panas. Ye tu mele tame, silahkan. Ya, pilihan Anda. Ya. No, silahkan. No. That is your choice. I don't care. If you choose that you want to go to the hell, no problem. Please get it your life as you want it now. Ane ape kenan malik ni? Oh, mele pade pilih nerake, ya ape itu ni naan? Sembahyang, tidak sembahyang, ndeq mele dengan ngebang, masya Allah, ndeq beni rapet ojok santri, sampai-sampai ndeq bejumat, ndeq ketaun kulit lawang masjid endah. Kepunsak jok masjid. Ketungkulan siq kebon bangkat pepeng benang doang. Kedoa. Ono ndeq ketaun, ono salaq kena. Ono ndeq ketaun, ono seran wajib, kencen ndeq wajib. Sai ndeq ketaun sembahyang nu wajib ane. Ketaun tau wajib sembahyang, laguq ndeq mele gaweq, kedoa pilih ngediq ene. Maran tendingan ngupi. Kupi jaq inem ya rase kupi. Aiq jaq inem rase aiq. Iya kan? Coba ni. Manggis ni lamun talet ape ji buaqan? Manggis, wan bebuaq duren? Daraq. Puntiq talet ape ji buaqan? Puntiq, wan buaq manggis? Nyiur talet ape buaqan? Nyiur, wan bebuaq nangke? Nangke talet bebuaq nangke. Wan bebuaq kuluh? Ndeq. Ape artin? Ape jaq gaweq iye dait. Selesai. Ape jaq gaweq leq dunie ni iye wah dait. Solah gaweq, solah dait. Lenge dait, dait kedoa. Ane ape karing? Ya, ane bain ineng-ineng ni. Ape jaq gaweq iye tedait. No, sai jaq ngelor, iye besuh. Sai ndeq ngelor, lapah. Nah. Jaman-jaman dan tirup sebenarnya, ndeq neko-neko rumus. Nah, melem selamet, begawean keamanan dengan saq selamet. Melem ndeq selamet, kedah, terserah. Ape ni nu Tuan Guru? Tutuq rumus nu anu soal. Karing masing-masing doang. Jaq pediq. Ye pun dengan toaq tang tiang toleq bale, enggaq ni nasehat. Kanak rajin-rajin te aji diq. Kembeqen telangaq diriq. Solah ape ndeq kuani? Solah ape ndeq begawean ape ndeq? Mun kesolah-solah kedait, mun lenge-lenge kedait, selesai. Segera tiang ngupi mute rase lain. Contoh ke sekali, nani coba. Araq niraq nonjok kete. Araq mesti te, ya dan makrifat kupi. Maiq meres. Nah. Alhamdulillah. Kemudian selanjut, kuat-kuat baca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mari kita pertahankan agama Allah, kerjakan apapun perintahnya, ngiring kepada Rasulullah dengan sebenar-benar ngiring, sampai nyawa kita keluar dari jasad. Insya Allah kita akan bahagia selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wantah sampun niki yang bisa tiang sampaikan, mudah-mudahan searah manfaat, jadi perenungan, jadi pemikiran, sehingga malam ini kita mulai merubah diri dari yang tidak baik menjadi baik, dari yang belum tobat menjadi tobat, yang belum banyak istighfar menjadi istighfar, yang belum banyak selawat menjadi banyak selawatnya, sehingga mudah-mudahan kita mati dalam kondisi terbaik yang disebut dengan nama husnul khatimah. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Untuk almarhumah Inaq Sapar dan seluruh keluarga besar yang sudah meninggal dunia dari keluarga Inaq Sapar, langan nine mame beleq kodeq jauq rapet, mbe juaq taoqn temakaman, mudah-mudahan selapuq selamet dalam kubur. Semenoq juaq selapuq keluarga te masing-masing sudah ninggal dunia, mudah-mudahan endah selamet dalam kubur, mendapat ampunan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. untuk kita semua yang hadir, khususnya keluarga besar Inaq Sapar sama Siru. Mudah-mudahan kita semua panjang umur fi taatillah, mulah rezeki untuk ibadah kepada Allah, kuat iman takwa kita, senantiasa taat ibadah kepada Allah, sampai akhir hayat kita mendapatkan husnul khatimah, mati dalam kalimat la ilaha illallah. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Amin. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillah.